connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit as in magdulot ng kasulong. Ang pagirumdong na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste as in makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliin si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. As in paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa manhali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018 as in man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge,
darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinaban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, pili yun si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo ng kuryente kumpara sa... Next. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung
nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwa ang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag nin boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung
Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. As in paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. As in man ang mang iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Daguitaw Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4,
Philreco Awards from the Wars. Caso Rico 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Stellar Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Caso Rico 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Caso Rico 2. Caso-Reco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Caso-Reco 2. Caso-Reco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Caso-Reco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Caso-Reco 2. Caso-Reco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Caso-Reco 2. Caso-Reco 2 Tipid Tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Caso-Reco 2. Caso-Reco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag nin boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Caso-Reco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Caso-Reco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Caso-Reco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8
to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon Sub-Office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma Sub-Office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casoreco 2, serving better for you. Casoreco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit as in magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Bago magpa-andar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste as in makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. As in paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casoreco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casoreco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. As in man ang mang iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinakban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana.
Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaimang kaipuhan asin maliwanag na. Kini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Seller Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung nagwawarawar, kasama ang tamang oras, ikaw na kita nin 47, 6 minutos, makalis ang alas 9 nin pagkaaga. Masunod na, Kasureco 2. Dinadara sa Indo kan Kasureco 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sa kun alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sarong regular na programa kan Kasureco 2 na may obheto na makataong giya sa mga parantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureco 2 asin kan manayamento mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo Kasama maray na pagkaaga sa Indo Kabos. Ini po ang saruna naman na edisyon kan programang Ang
Ang satuyang kooperatiba sa radyo aldaw na Biyernes. Ngayon Oy, pemerong aldaw kan programa kan Kasureko 2 sa bulan po na Setyembre. Per months, kaya antabayanan po ang mga announcement at siniba pang mga kalakawan kan Kasureko 2. kasabay Lado technical niya si Radyoman Ray Gomez and ako man po si Radyoman Manny Basa. Siyempre niya po ang Public Information Officer kan Kasureko 2, host kan programang ang satuyang kooperatiba sa radyo. Good morning, kasamang Rener Pupa Bukay. isa't isa. Yan ang Radyoman Ray. Oratsan po, ilalagtaan na Kasureko 2. Lalo na po, taigwan na preparasyon sa mga aktibidad ngunyan na Feña Francia Fiesta. Ilalaog tanaan ang inyong kanlungan. panagantabay ang Kasureko 2, baka mailaog tanaan sa indong linya dyan. Simbolo ng galing at husay, di magtatapos. Pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit na And syempre, Bermans po. kayo nandiyan Yaw na naman ang mga pagbakal po kan mga Christmas lights. ang prinsipyo. Siyempre ha, bakalunta po si Bakong makakadanyar sa satuyang propiedad. Ano? Ito pong yaon sa standard kan DTI, markado kan Department of Trade and Industry. Kudos Radyoman Ray. Yan, Radyoman Ray, tabi, mayo pa ang ano, mayo pa. Kasureko 2. sa inyo. Mayo pa ang Kasureko 2. Iyo. Good morning. Day pa nalaog. Kudos Yaon. Okay. Yan, na? tapos ang pag-iribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Day ko na... Yan. Kasureko 2, traitaan linya dyan po sa Kasureko 2 para maaraman ta. Mayo baga? Mayo. Okay. Ay, ayo. Okay na. Dadalangog ko na. Kasamang... Yan. Okay na. Okay. Eh po. Maluya lang. Siguro, iyan ikwenta. Ang audio tabi dahil na laog. Maluya tabi. Yan, okay na. Okay. Readable pero maluya pang audio. Tabi kasamang Rener. Ay, hiling ko na ang kagwapuan. Yan. Okay na. Okay. Good morning, Tabi. Kasamang Rener. Okay. Good morning, Tabi Radyoman Manny. At sa kapupok na nag-antabay ngayon na pagkaaga. Yan. September 1, 23. First day ng bulan na Siyempre. Medyo pag-aang sa akin. Ayo. Dali lang. Radyoman Manny na nag-ayos pag Okay. Iyo. Nag-adjust pa po, Yan. madali lang. Okay na. Okay. May... Okay na. Yan. Medyo kwen lang. Pero readable. Readable ang boses. Go ahead. Okay. Primerong aldaw kang bulan na Setyembre 2023. Yan. Nadahong ta na si kanta kang mga Christmas song. Yeah. Kasuba agong pagmatatang mga pasado mga mag-alas 4 ning aga. May nag-play na tulos. Ano? Kaya yan. Pero paglaog kayo ng Bermans, talagang madali na lang yan. After kang Peña Francia, yan, October, November, December na. Kaya yan, sa satuyang mga member consumer owners, yan, advance Merry Christmas. Yeah. Yan. Siyempre, bago po yan, celebrate muna kita kang Peña Francia Fiesta ngayon na September. At yan, may mga update kita and ulit-ulitin pa po ining ibang mga announcement ta.
mananungod po sa preparation kang Peña Francia Fiesta. Madali na, September 1 na bagangon yan. Next week, mapuo na po. Baka nga niya na, nagpupuo na nga na si Miss Bicolanda. Yan, kaya yan, kabali yan sa mga tututukan ta, si mga mayor na event, ngunyan pong Peña Francia Fiesta. Yan, Tabi Radyoman Manny, nagpapadagos po itong sa tuyang pagsagibo ng follow-up reading. Dahil kang nakaagi po bagang programa ta, may mga naipaabot sa satuya na kaya nagpapadagos po kita. Then sa may portion kang San Felipe, igwa man na ipaabot sa satuya kasudma, pero ngunyan na daw na ini paduman po ang satuyang meter reader na naka-assign po dyan. Sa Kalawag, igwa man po dyan, asin sa iba pa pong mga barangay sa Iglesia de Naga, asin pagtarait ng mga banwaan na sakop po kang i-recoverage kan satuyang kooperatiba. Yan, dahil po mag-adit, nagpapadagos si pagbasa tagang sa indong mga metro, may nagkaigwalaan po ng dikit na adjustment sa schedule ng sa tuyang mga meter readers. Pero hanggang po yan muna na first week ang bulan na September 2023. Siyempre, after kang pagbasa ng mga metro, may mga due dates na kita. And siyempre, nagpapadagos itong sa tuyang massive disconnection na kung saan itong may mga arrears, nagpapagarandum kita. Nagdagdag na naman po sa indong babayadan. Ninuhuli po kaya ning pag-abot kang bagong bill ngunyan ang bulan na kang nakaaging bulan na August and ngunyan pong bulan na September. Kaya yan, magbayad po kita kan sa tuyang bill sa kuryente on time. Yan, may naman rason para di po kita makabayad. Maliban na lang kung talagang kulang ang sa tuyang pambayad. Pero sabi ko nga ni, kung mga nakaagit ang mga programa, ang Kasurekodos po, napapakiulayan man. Kaya kung may pambayad na po kamo, pwede kong magpasiring sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba. Bukas kita, ngunyan maghapon, poon alas 8 kasubago hanggang alas 4 ng hapon, alas 8 ng aga hanggang alas 4 ng hapon. Tapos sa aga, Sabado, bukas man po giraray ang mga collection offices kan sa tuyang kooperatiba from 8 a.m. to 12 noon. Yan, kung dahil man kita makapasiring sa tuyang mga opisina, igo kitang mga kapartner, ining mga payment channels ni Kasureco 2 na kung saan mas accessible sinda sa mga lugar na inim. Pwedeng din na nga ni magluwas sa indong mga harong sa paagi po kay itong mga online application, harong ni GCash. Yan, pwede man True Money, yan, kung may kataid ka mong tindahan, kung may True Money ka mo mismo, pwede man KCPay, pwede man. Pero kung mapasiring kita sa mga malls, yan, ang SM, yan, nag-accept yan, daw may arrears. Basta darata itong sa tuyang bill. Yan, Save More Pili, pwede man. Sa mga gasolinahan, igwamang kita, lalong-lalo na sa Petron Panganiban, Concepcion Grande, sa may Magsaysay, yan, igwamang kita dyan. Maya, pwede man kita. Magbayad 7-Eleven, dakol-dakol pa. Sa mga bangko man, igwamang kitang accredited na mga bangko, pwede man kita dyan online banking transaction, duman sa indang mga portals, pwede tama yan ma-access. I-search lang po, siyempre itong sa indang portal, igo dumaning link na kung saan pwede kitang maglaog ang sa tuyang payment. Yaon po dyan ang Bank of Commerce, Queen Bank, PBCom, BDO, UCPB, ngunyan Land Bank na, Malarayat Rural Bank, sa may Carolina, and Union Bank. Yan, iyo po yan si mga kapartner ni Kasureco 2 na kung saan pwede kitang fund transfer para makabayad kita kang sa tuyang babayadan sa kuryente. Pero po ining mga online banking transaction, current bill lang po ini. Kabali na po dyan si GCash saka si Maya. Dapat current lang mayong arrears. Ang may nag-accept lang na may arrears ang SM. Basta may dara po kita ning bill sa kuryente. Yan. Si mga nawara si bill,
pero naka-receive na kita ng bill sa kuryente pero nawara ta, pwede man kitang mag-access duman sa online bill inquiry ni Kasureco 2. Ano po? Ayan, i-search lang online.kasureco2.com.ph. Ano po? Ayan, ulitin ta. Ano po? online.kasureco2 gabos po yan, small letter, .com.ph. Yan. Pwede man kitang maglaog duman sa Kasureco to Facebook page. I-search lang po duman sa taas kang sa tuyang page kang Kasureco to, ining online bill inquiry, malawas na po si link. Ano po, pwede tanang i-click ito, tapos i-supplyan taning data, arog kang account number and route code, automatic pong malawas na si sa tuyang babayaran sa kuryente. And nagpapadagos man po itong sa tuyang pagpapaseminar dahil dakulon kayo ni naghahapot sa satuya permi kung ano da ang schedule. Lalong-lalo na ta bare months na si mga mapatakod ng kuryente bago da mag-December, itong mga nagpag-ibuning harong dapat da may kuryente na. Igo kita ning schedule igdi sa main office kang Kasureco 2 from 8 AM to 10 AM every Tuesday and Thursday. Yan. Sa Calabanga, every Friday. Ano po? And sa Pili, every Wednesday. And sa Tinambak, every first and last Wednesday of the month. Yan. Magdara lang po ng valid ID. Ayan. Iyan po ang kaipuhan ta. Valid ID po nindo. Kung maparepresent po kamo, kaipuhan tang authorization, dapat notarize po or special power of attorney. Yan, notaryado po yan. Siyempre, si Pig authorize nindo na mag-represent po sa Indo sa gigibuhon pong pre-membership seminar. Yan, tabi Radyoman Manny. And nagpapadagos po pala itong sa tuyang pagdakop duman sa mga illegal connections, si mga naghahabon ng kuryente. Baka maglaom ang iba na nagre-relax si Kasureco 2. Nagpapadagos po yan. Aral daw po kita, may mga nadadakop. Kaya yan, kung iba po kita na araman na naghahabon ng kuryente, pwede ta po yan ipadara sa Kasureco to Facebook page or magpasiring sa mga opisina kang Kasureco to, gibuhan po ning syempre, dahil may man po, itatago may man po ang sa indong identity, doon sa mga tipster ta, kaya di po mag-edit, na magsumbong mas magayon nga ni magpersonal po igdis na sa moyang opisina para at least magibuhan taning dokumento yan tapos syempre i-schedule ta po yan, i-validate ta po ang sa indong sumbong and nagpapagiramduman kita duman sa mga nag-welding lalong-lalo na itong ang gamit itong darakulang welding machine. Bawal po yan, dapat igwa po kamuning sa diring transformer dahil nakaka-apektar po yan duman sa mga member consumer owners na nakakabit duman sa common na transformer. Once pong magamit ko po kamuning welding machine, ang nangyayari po kaya minsan nakausap po ng pagputok itong sa tuyang fuse o kaya si mismong transformer na nagkakaigwa ng problema. Kaya yan, kung may mga pagtaraid kita sa tuyang barangay o sa tuyang mga zona na naaraman po nindo na nagagamit ng welding machine na mayo po ning sa diring metro, yan, mayong sa diring private transformer, yan, isumbong po yan sa tuyang kooperatiba dahil pwede tayan sampahan ning kaso or or i-required ta magkaigwa po ning sa diring transformer kung talagang gusto niya magnegosyo nagamit po ining welding machine dahil saro po yan sa mga naipapaabot sa tuyang concern ang mga member consumer owners na may pagmakulog sa tuyang kooperatiba and syempre apektado man girahay ang mga konsumidores ng kuryente dahil naglo-low voltage ang sa indang kuryente base man sa nayan sa mga report sa tuya and may mga nasampula na po kita kayan na napanimbag na pinalaran. Kaya yan, nagbayad po sinda sa tuyang kooperatiba dahil sa danyos po kang pagkaraot kan sa tuyang common transformer. Yan. Papagiramduman kita sa mga LGU barangay. Nagpaparadagdag si mga street lights. Kadakol-dakol na. Halos gabos na tabi Radyoman Manny na mga
siguro mga partidaryos ninda o kaya riba ninda sa barangay na nagre-request ng street lights, dawa paraida na mga 3 meters to 5 meters, igwa na naman street lights. Iyan po, dahil yung pinagbabawal kan sa tuyang kooperatiba. Ang importante lang, may restro lang po yan sa satuyang sa Kasureco 2, na kung saan may balita po yan duman sa satuyang mabilan ng nakonsumo nindang kuryente. Dahil nakakadagdag po yan duman sa inaapod ng systems loss tabi Radyo Manmani. Kaya nagpapagiramdam kita sa mga kandidato mo niyan. Lalong-lalo na si mga nakatukaw sa pwesto mo niyan. Dakulon pong report sa Samuya na dakulon po daang tigkakabit na mga street lights. Bawal po yan. Dapat iparehistro tayan sa satuyang kooperatiba. Kung kung maagihan po kamo kang mga personahe kang satuyang kooperatiba, kang Kasureco 2, pwede po yan tanggalon tabi Radyo Manmani. Dahil po yan nakarehistro na mataan ng taning bill na kung saan dapat may charge po yan tabi Radyo Manmani. Ang pagpailaw po kayan from 6 p.m. to 6 a.m. Minsan 24/7 24/7 na o 24 hours na naggagana ang mga street lights na ini. Dahil man pati tigpupurundo tabi Radyo Manmani. Yan. Kasi ibang mga member consumer owners na may pagmakulong, pag naagihan ninda tigpupundo dahil kaalas 12 iilaw pa si street lights. Yan. Nakaka-contribute po yan duman sa paglangkaw kang satuyang systems laws tabi Radyo Manmani. Kaya yan, si satuyang mga pagirumdum, permita yan tigbabanggit every Friday sa satuyang radio program. And ito man po pala mga interesado pa na mag-avail kay itong Lifeline Lifeline Consumers na kung saan itong Republic Act 11552 igwanan nag-apply tabi Radyo Manmani kang nakaagi nga ning aldaw na may nasabatan kita hindi sa may gate kang Kasureco 2 nag-i-inquire siya kaya yan tinana na ning application form yan para ma-consider siya ning lifeliner kan sa tuyang kooperatiba. Si mga nagkukonsumo po pala niya ning 40 kilowatt hour pababa. 40 kilowatt hour pababa na kung saan pwedeng iyan ang konsumo ninda na din naka-star sa mga subdivision, sa condominium, tayo di kaisa nagad, ako naman baga, mga subdivisions. Tapos dahil kita naka-violate kang Republic Act 7832 o dahil kita napatunayan na naghabong kita ng kuryente. And syempre, itong mga 4-piece beneficiaries, o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, kung member po kamo kang 4-piece, yan, tapos ang sa indong konsumo sa kuryente hababa sa 40 kilowatt hour pababa, yan, pwede po kamo maka-avail ng discount po. Dakulang discount na tinatao tabi Radyo Manmani. Yan, siguro may flash tayan si discount. Igwa kita ning from 0 to 15 kilowatt hour, igwa kita ning 50% na discount. 15 to 20, hindi ko kaya tuom. Yan. 0 to 15, 50% discount, 16 to 20, 40% discount, 21 to 25 kilowatt hour, igwa kita ning 30% discount, 26 to 30 kilowatt hour ang sa indong konsumo sa laog ng sarong bulan, igwa kita ning 20% na discount. 31 to 35 kilowatt hour, 10% discount, and 36 to 40 kilowatt hour, 5% discount. Iyo po yan ang ma-avail diskwento kung kamo po mag-qualified bilang lifeliner kang sa tuyang kooperatiba. Pero dahil man mag-adit, dahil maghinanakit itong mga dahil member kang 4-piece, baka mag-iisip kita na priority lang ngayon si 4-piece beneficiaries, na nagkokonsumo ng 40 kilowatt hour pababa ang sa indang nakukonsumo ng kuryente. Maski po bako kamo ning 4-piece beneficiaries, basta laog po kamo duman sa poverty threshold na tigset po kang PSA,
gusto sabihin talagang lehitimong nagtitios ka mo, tabi Radyoman Manny, lang tig-iisip ko man yan kung ang konsumo mo 40 kilowatt hour pababa, normal po, mayo ka maning gaanong mga gamit, mga appliances na makonsumo gamit ng kuryente. Normal talaga nagtitios talaga ka mo. Basta dahil ka mo naka-start sa subdivision, sa mga condominium, yan, hindi nag-violate sa Republic Act 7832, pwede po ka mo mag-apply kay ini tabi Radyoman Manny. Yan, magpasiring lang sa mga opisina kang Kasureko 2, sa iba pa pong mga kahaputan po nindo. May mga in-charge man po kita dyan. Ikaw kita sa Tinambak, Calabanga, Kanakman, Milaor, Pili, and igdi sa main office kang Kasureko 2, Barangay del Rosario, Naga City. Yan. Preparation for Peña Francia Fiesta. Yes. And dakulon kitang mga kung mabibisita po nindo ang sa Tuyang Kasureko to Facebook page, dakulon po kitang mga patrabaho, ano? Yan, ngunyan na aldaw na ini, gwa kita dyan sa may Kanakman, inuton talang mo na ining naka-schedule tangon yan. September 1, 2023, Friday, nagwara po si kuryente, lampas na pong alas 9, ano, mga 9:30. Marbalik po yan 12 noon. Ngunyan pong aldaw na ini, Biyernes. Ang apektadong mga lugar po ining sa may portion kang Baras. Baras ka naman, ano po, Dinaga, Pangpang, Santa Cruz, Tibgao, Santa Teresita, Puro Kanakman, San Jose East and San Jose West, Linyaga, Ikin, Suwa, Manggayawan, Kanakman, Camarines Sur. Yan. Yung pong mga barangay na yan, ang nawaraning kuryente, pong alas 9:30 ning aga hanggang pong alas 12 ning udto, ngunyan pong aldaw na Biyernes. Ano po? Sudma, igwaman po kitang patrabaho, bali, dakulon po kitang accomplishments. Ano po? Lalong-lalo na po ining sa may Del Rosario and Concepcion Power Substation ta, na kung sa'yo nagkaigwa po kita ng preventive and corrective maintenance kang mga koneksyon kaining sa tuyang halos 80 MBA po ini, dahil duwang 40 MBA sa Concepcion, ay duwang 20 MBA, tapos duwang 20 MBA man sa Del Rosario. Yan, yan ang pinaka-importante itang natrabaho kasuod ma. Tapos igwa pa po kitang mga naribayan ng disconnection switch. Ano po? Kabali na po itong disconnection switch hindi sa may tubangan mismo kang Kasureko to, na kung saan nagkausa po ito ng pagwara ng kuryente prior pa kang naka-schedule kasuod ma. Ano? Siguro August 30. Yan, nagkaigo ng problema kaya nagkaigo kita ng emergency power interruption kang nakaaging August 30. Ang apektado po kayan ining feeder 53, 54 and 56. Ano po, Hardin Real, ining sa may Almeda Highway, Dalipay Milaor, Triangulo, kabali po ining sa may Ninoy Aquino Avenue, CBD, ano, ining CBD 2, IBM, SM, Mother Seton, M Plaza, Yasiano, Doña Clara Village, and portion kang Sister Therese, Kanda Street, Go Hotel, Magayon Residences, or ano Residencia Magayon. Yan, sorry. Correction po. Baka nagdadaho ka ang ining Magayon, ining Residencia Magayon. Apart kang Lerma, ano po, kabali ang Kasureko to na nawara ng kuryente. Bali, emergency power interruption po yan kang nakaaging August 30, 2023. Yan. Kaya naghahagad kami ng dispensa. Although, sabi ta nga ni emergency po ini, dahil talaga kami naka-abiso prior pa po na magkaigwa ng problema. Dahil po nga ni, dahil man inaasahan na magkakaproblema itong disconnection switch, hindi mismo sa luwas kang Kasureko 2. Pero kabali na po yan sa natrabaho ta kasuudma. And nagkaigwaman po kita ng pagribay ng mga sectionalizing po din sa may upper barangay kang Naga, Pakul hanggang San Felipe, Pakul hanggang portion kang Carolina, Panikwason. Ano, sinabayan tayo na ng clearing of lines din pataas sa upper barangay kang Naga. And sa may Dayangdang, harani po hindi sa may Shell Station,
may tigpakarimang kita dyan dahil harani po bagayin sa may Basilica, kabali po yan sa binabantayan ta pag may kasiributan kita sa Peña Francia Fiesta. And hindi sa may Sister Therese, yan, Concepcion Pequeña, yan, igwamang kita dyan tigtrabaho. Hindi sa may J. Hernandez Avenue, yan. Ay nagkaigwamang kita ng load balancing sa feeder 15. Ano po, puon po yan hindi sa may Diversion Road kang Naga City hanggang Milaor, Minalabak. And nagkaigwa kita ng mga correction of hotspots sa may Barangay Dayangdang, and feeder 12, feeder 15, and feeder 51. Yan, ining mga hotspot pong ini, ang gusto sabihin po kayo ni itong mga nagbabagang mga linya or mga electrical hardware materials kang Kasureco 2 na kung saan pwede po ini magkausa ng power interruption, ninhuli po pwedeng maputol ang kable. Yan, pwedeng magkausa ng pagputok itong sa tuyang mga fuse cutouts. Yan, dahil nagbabaga na po itong mga linya kang kuryente. Kaya po yan si pakarayta kasuudma, kabalo po yan sa pigpakarayta kasuudma. And sa may Jimenez Subdivision, boundary kang Naga Milaor, yan. Igwamang kita dyan tigtrabaho. And nag-clearing itong sa tuyang mga bagotang mga tigtitrain, maging line workers ni Kasureco 2. Yan, dakulang tabang na po yan. Sa 32 po sinda, kaya naka-augment man po sa tuyang mga technical personnel po kan sa tuyang kooperatiba. Pero ang sa indang trabaho, nag-clearing kang linya kang Kasureco 2, puon po din sa Dilosario, igo kitang naka-assign dyan sa may Dayangdang, igo kitang naka-assign dyan sa Upper Barangay kang Naga City. And nagkagawa kita ng relocation camposte dyan sa may St. James Subdivision. Iyo po yan, si mga natrabaho ta kasuod halawig po si power interruption ta, pasado mga alas 8:30 hanggang pong alas igwa kitang na-resume ning before 4 p.m. pero igwa kitang nawalat na na-resume ta before 6 p.m. Kaya dakulang bagay na po yan, at least nagibutan si mga patrabaho ta bago pa po mag-abot ining kasaributan kang Peña Francia Fiesta. Okay. Yan. Okay, saro pa, baka malingawan ta tabi Radyo Manmani. Okay. Itong schedule kang NGCP, diretsuhon ko na, dahil napag-uulayan tama lang ang power interruption. Si schedule po kang National Grid Corporation of the Philippines, punan ta sa pinakapunit ang schedule. Sinot na schedule po ninda kaini, August 12, 2023. Yan, ang affected areas, halos buong Kasureco 2 coverage area. Tapos tigre schedule ninda ng August 21. Yan. And tigre schedule na naman ng August 28. Yan, pag August 28, nagkaigwa po ng si sakop na area, kang mawara ng kuryente, binawasan po ninda. Instead na enter Naga City, yan, may portion na lang kang Naga City. Ngunyan, tigre schedule na naman po yan, dahil naman po nadagos yan, tigre schedule na naman po yan ng September 3. September 3, 2023, aldaw po na Domingo. Yan, aldaw na Domingo. Ining September 3, na-schedule po kang NGCP, dagos na po dahil base po sa pagkikiulay ta sa NGCP. Kaya, mayo po ning kuryente, ining saro-saroon ta po Kalabanga kanaman, Magaraw, Bumbon, Kalabanga, Tinambak, si Roma. Yan, may dagdag pa po ining Deca Northfield. Tapos igwa pa po yan ining sakop na area kang San Felipe 20 MVA power transformer ta. Kuanan ko lang si mga barangay. Medyo dakol-dakol po kaya yan. Yan. Dali lang tabi Radyo Manmani. Sige lang. Okay. Nasa baba pa. Yan. Tawrat yan, may mga babasahon kita rin kitabi. Kasama rin na Day pala nakabali si
20 MVA ta. Okay na. 20 MVA power substation ta. Ang sako po kayan, feeder 61, part kang Peña Francia, San Felipe. Ini pong mga babanggitong kong mga barangay hindi sa siyudad ni Naga, kabali po ini sa mga waraan ng kuryente sa maabot pong September 3, 2023. Feeder 61, Peña Francia Avenue, San Felipe, part kang MT Villanueva Avenue, Feeder 62, Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, part kang Kalawag, Kapilihan, Filobil, Jacob, Calle 13, Molave, Orban Kiburak, Villa Karangahan, Villa Francia, Vilmar Homes, Ateneo Avenue, P. Santos. Feeder 63, UNC, Santa Cruz, Arana, Barling, Naga Cathedral, Dimasalang, PNP Arana, OGSIS, Imol, P. Burgos, Peña Francia Avenue, San Francisco. Feeder 64, part kang San Felipe, Pakul. Hanggang po ini duman sa may Caceres Heights, ining sa may Primos, Avida Subdivision, Urban Pakul, Chito Madrigal Subdivision, and Villa Vita. Yan. Yan pong mga lugar na binasa ko, kabali po yan duman sa schedule ka NGCP, from 6 a.m. to 6 p.m. sa maabot pong September 3, 2023, aldaw po na Domingo. Yan. Kaya mag-prepare po kita. Ano si mga nagdadangong ta dyan na taga-igdi sa Naga, nakakuha, nabanggitan ko sa indong mga barangay Kasubago, and Kanaman hanggang si Roma. Ayan ang mawawala ng kuryente. Tuloy na da. Pero naman may na ning cancellation or schedule kay ni power interruption kang NJCP. Ano, sa wakas, matutuloy na rin. Nakapirang reschedule kita kay ini. Ano po? Nakapirang reschedule ang NJCP. Kaya medyo nagkaigwaman ng adjustment si mga patrabaho ni Kasureco 2. Dapat ngunyan ko tang Agosto, nasa 3rd week o 2nd week ang August, tapos na po si mga patrabaho ta, kaya lang sa mga adjustment na ginibo po kang NGCP duman sa endang schedule power interruption, duman po kita nagkaigwa ng problema, kaya inabot kita ning September, ano, kaning mga patrabaho sa linya kang kuryente in preparation for Peña Francia Fiesta. Okay, tabi radyo man baka igwa ka dyan. Okay. Good morning Giraray sa mga paraantabay. Igodigding mensahe di po sa satuyang FB Live kan programang ang satong kooperatiba sa radyo. Ali ki Daniel Domingo, sabi niya digdi, kailan po magiging available yung mga metro ninyo? Pwede po ba kami na lang ang bumili ng sarili naming metro? Thanks po, don't mention. Mention ko na, dapat sa inutan. Don't mention. Sige. Anong kasibagan kan Kasureco? Okay. Kabali po, may tigahalat kita ko niya na maabot na sarong set ning mga metro, kilowatt hour meter. Kaya lang sarupan sa nagiging problema ta si Celio from Energy Regulatory Commission. Si ERC Seal. Dahil kakaigwaman ng kakulangan mo niyan sa metro o sa Celio na pinapadala sa mga electric cooperative kang Energy Regulatory Commission. Ayan, itong concern niya, pagkabot duman sa pwedeng magbakal ng metro ang consumer, pwede man pong magsurat sa Kasureco 2, i-address lang po sa satuyang Acting General Manager, si Engineer Edgardo Piamonte, para at least kung willing na po talaga dahil na mga kahalat, yan, didesisyonan man po yan kung sa tuyang Acting General Manager. Pag-abot po sa bagay na yan, iyang concern niyang gusto na siyang magbakal ng metro. Tabi radyo man. Okay. Masaro pa, dapit sa metro, ali po sa sarong Dominguez Pelonio. Sabi niya, good morning, Sir Rener, hapot ko lang po. Metro Magiraray ni. Ang Metro Mi dai po nababasa kang November 2022 pa. Hanggang po November 2022? Yan ang sabi niya digdi. Anong digdi po sa Carolina. Yangon sinda sa Carolina tabi. Carolina. O sige po.
kung babasehan ta, halos mga 10 months. Iyo. Mas magaya makuha ko ta si AM, baka kung may previous na siyang complaints hindi sa Kasureko to. Para may priority ta pag-abot kay itong sa tuyan tigahalat na metro. Saka kung sisay ang naka-register po na consumer Iyo po. Yan po at binasa na po sa indong mga inquiry no rin po mabago ang Kasureko kaya kasi rada sarong simana mayong brownout saan po ang lugar nindo pakisabi po okay tabi Radyoman Mani nalingawan ko lang sa bago sa mga updates ta bali go kitang naging problema diyan sa may upper barangay kang Calabanga po yan kaya nagkaigo kita ning power interruption diyan kang nakaaging August 30 yan ining mga barangay na ining Kabanbanan, Kagsaw, si Bubo, Tumagudtod, Pinada, Kinali, Balumbon, Kumagingking, Kamuning, Lugsad, Binanwaanan Grande, Binanwaanan Pequeño, Burabod, Harubay, part kang Mangiring Calabanga. Iyo po ini sinagkaigo kita ning patrabaho igdi. Pag-abot po duman sa satuyang paglinig kang distribution lines, ining pagputol kang mga sanganing kahoy dahil saro po yan sa nahilingtang problema. Kung matatandaan ta tabi Radyoman Mani itong nagpaabot ng concern kang nakaagit ang programa kang nakaaging Biyernes na nagkakaigwa po daan ng mga power trip off dyan sa upper barangay kang Calabanga. Bali nagkaigwa na kita ng clearing of lines yan, nagkaigwa kita ng task force dyan kang nakaaging August 30 2023 na kung saan talagang dakulo na po si sangakang mga kahoy, mga palapa, kanyog yan. Itong mismong sangakang kawayan na nakakatama duman sa satuyang linya kang kuryente na iyo po yan si gibuhan taning paagi na magkapurutol ang nakaaging August 30 2023 Wednesday po yan kaya nagkaigo kita ng emergency power interruption dyan. Igwaman kita sa may tinambak yan ay paabot man si concern sa satuya talaga ang kalaban tatabi Radyoman Mani pag mga upland barangays harani sa mga coastal barangays na sakupan sa tuyang kooperatiba itong vegetation iyan ang nagiging mayor na problema ng mga electric cooperative dahil overhead lines kita talagang daw anong bagay na pwedeng pakatama sa linya kang kuryente pwedeng magkausa ng power trip off sa linya kang kuryente tabi Radyoman Mani o sa supply kang kuryente. Maray kun gulay yan ta interuyan ubos arog kan alugbati. Siguro kung gulay ini dahil mga kabuelo kaya ito kung pwede lang itanong ta dyan si mga gulayo na lang si ararong kang talbos kamuti kang linya kang kuryente dahil naglalangkaw yan kaya lang may mga may poste na kay kang kuryente, may linya na kang kuryente, tatanuman ta pa ning mga naglalangkaw na mga kahoy. 3 to 5 years, abot na po yan sa linya kang kuryente. Ayan, siguro mahangad kita ning tabang sa mga local officials. Yan, siguro magpasar kita ning resolution. Pagbawal na yan, totally, itong pagtanom ng kahoy. Na naglalangkaw din sa irarom kang distribution lines. Bakaw lang kang Kasureko 2, maski po sa transmission lines kang NGCP. Po, pareho man lang, mangyari. Magtanong ka mo sa irarom kang transmission lines, yan, pag naapektaran si linya kang NGCP, apektado man girara ang supply kang kuryente kang Kasureko doon. Yan, mga pudang kita, tagibuhon na yan in national law, kung nag-aantabay ang mga congressman. Yan, digdi po sa tuyang nagdadangog halik ki Boboy Del Oro, maray na aga po, po, tamayo pang nagre-reading sa San Alfonso Pacol. Dahil padasin na nare-reading.
Po, may mga follow-up reading po kita kunya na aldaw hanggang po yan next week. Ano? Yan. Kung igwaman, baka kung may kadaklan kay tabi radyoman manin sa day naka-receive ng bill, may problema si Sendang Metro. So yan ang ginigibo kayo kan sa tuyang mga meter readers. Nagno-note po duman sa Endang gadget na kung saan itong account na ito, tigre-report na nindaig din na may problema na itong Sendang Metro. Minsan kaya mayong mga tao tabi radyoman man hindi man na kakaabiso itong sa tuyang meter reader na naka-assign po dyan na magpasiring hindi sa opisina para at least mabaguan ta itong sa iyang metro. Okay, hari pa sa Parantabay. Good morning po. Hapot ko lang po kay Mr. Renner. Dahil daw maglangkaw ang system loss nabayari ng Kasureco kung maagida ang mga paratyenda sa direktang linya. At siguro ngunyan na Peña Francia Fiesta ang sinasabi niya. Po, yan. Ang ibang mga paratinda tabi radyoman mani, lalong-lalo na si mga naghahaloy, minsan igwa dyan mga inaabot ng after Peña Francia na rayaon pa. Nag-a-apply po yan ng special lighting sa Kasureco 2. Igwa man po kaya na nagdedirect talaga, nagdidirektang top sa minsan sa street lights. Yan. Kaya saro man po yan sa tigmo-monitor tangon yan. Bali may mga crew kita nag-iikot. Kabali na po yan sa tigtututukan ta. Minsan tigtolerate man kaya kang ibang LGU barangay tabi radyoman mani. Palatag ning halabaw na extension, kakabit duman sa street lights, tapos mahagad ning bayad sa kuryente pero dahil man binabayadan si street lights dahil mayo nga nitong metro kaya kabali po yan sa programa ni Kasureco to na metrohan na itong mga street lights. Ang nangyayari yan, makolekta si nakakasakop na barangay duman sa mga paratenda bayad sa kuryente pero naikabit man lang palan sa direkta sa Kasureco to kaya posible talaga maglangkaw ang sa tuyong systems loss kung papabayaan ta po ang araw kaining sitwasyon. Kaya yan, kabali yan sa check tangon yan na papaabuto na Peña Francia. Okay, mayo naman din ditabi kasamang Grenier, mga pagbati man, maribik agmo ag samusan, nagantabay sinda, dyan sa Igualdad, June Alvarez Cornelio. Oy, si Direktor, kumusta? Tabi, Direktor Cornelio, nagaantabay ngunyan, na pagkaaga. Okay? Okay. Tabi radyoman man, sarap pa pala sa pagirumdum, ining mga nagkakabit po ning tarpaulin sa mga poste kang kuryente. Bawal po kita magkabit ning tarpaulin sa poste kang kuryente. Yan. Ang iba, may tigdutugutan kita, pero dapat pong mag-agi muna sa opisina kang Kasureco 2 dahil may mga designated lang kitang mga poste na pwedeng lagan kaining tarpaulins. Dahil po gabos. Ang nangyayari, pag may mga re-respondehan kitang problema sa linya, nasasakitan po lugod na mag-responde, magsakat sa poste kang kuryente ang mga lineman kang Kasureco to, o maglaag ng hagahag o maglaag ng ladder dahil may mga tarpaulin. Napapatos na ng mga tarpaulin ang mga poste kang kuryente. Kaya nagpapagiramdam kita, once pong may mahiling kami na talagang dayman designadong laagan ng tarpaulin, ang mangyayari po kaya, babaklason po yan kang Kasureco 2. Sayang po kasi indong gastos. Yan, kabali pa po yan sa nagkakausan ng pagwara kang kuryente. Si tarpaulin, halaba pa bagayan tabi radyoman mani. Ang nangyayari, matatanggal itong gakod sa erarom sa pinakababa, tapos pagduros, matabyon si tarpaulin pataas, ayan, nakausap po ng power trip off. Ayan, dahil nakakaabot na duman sa secondary lines kang Kasureco 2. And si mga nangapod kayan, mga pinagbabawal ta, itong mga kompeti, yan, kabali pa yan sa pinagbabawal ta tabi radyoman manin. Siguro pwede man kita magamit kaya basta harayo po sa linya kang kuryente. Yan. Igwa pa kita itong
Banderitas. Banderitas. Saro yan sa naging problema ang mga nakaaging traslasyon and fluvial procession, military parade. Ang nangyari, naputol si Banderitas, yan, dinuros, nagsabod duman sa linya kang kuryente. Yan, nawaraan kita ng kuryente dahil po duman sa Banderitas. Kaya itong mga kahaputan sa Satuya na 100% dapat siguro, mag-assure si Casureco to na mayong power interruption during Peña Francia Fiesta, siguro yan, dahil man yung kontrolado tabera duman manim. Dahil dahil man ang gabos na mangyayari during Peña Francia Fiesta, dahil man yan pwedeng kontrolon, pero kaya ming makaresponde tulos kung sakaling magkaigwaning problema. Duman na yan malaog duman manit sa inaapod tang unscheduled or emergency power interruption. Ito duwa bagang klase ang power interruption ta. Dokit ang scheduled power interruption, tapos si pandua itong unscheduled power interruption or emergency. Yan, iyo po talaga yan si mga tigre-respondenta, kaya nagdadagdag kita ng mga personahe ining mga mata sports sa Satuya from area offices kan Satuyang Kooperatiba, maigdi para at least may i-assign ta na sa kasentrohan kang Naga City na kung saan nyaon duman si concentration kang kasiributan kang Peña Francia Fiesta. Mangyayari, igwa na kitang nakawarak din sa sentro sa may Basilica, Katedral, hindi sa may Peña Francia Avenue, sa ining mismong kasentrohan kang Naga City, na kung saan naagihan kang parada, si prosesyon, fluvial procession man yan. At least madali po si responde kan sa Tuyang Kooperatiba duman sa magkakaigwaning pagwara kang supply kang kuryente during Peña Francia Fiesta. Okay. Ang mga Pilipino pag-abot kan September na barakal na yan yung mga Christmas light at abi kasamang Griner, kaya ingatan manggiraray si mga standard sigurong Christmas light para iwas kasulo tabi kasamang Griner. Iyo po, tama po yan. Dahil mambaga maiwasan talaga, lalong-lalo na si mga nagbibidyo okay. Minsan sa sarong-harong, minimum na sarong video okay. Minsan pag nagkakaperang grupo, nag-iirinom, igwa sa baba, igwa sa taas, igwa naman sa balkon. Minsan tigsararo pang video okay yan. Kaya iwasan ta manggirari, i-monitor taan sa tuyang load. Si demand ka sa kuryente, tabaka ang mangyayari kayan, masulo si sa tuyang mga metro. Yan, magkausapan ng problema sa tuyang connection sa tuyang harong. Kaya review ta manggiraray si mga wirings ta. Permitan tigpapagiramdom. Pag may mga bisita baga, siyempre, lalong-lalo na kung hali sa hararayang lugar, itong mga kwarto na di man ginagamit, na may mga aircon, tapos bigla atang gagamiton ngunyan, nagkakaperang aircon ngayon, ang mangyayari kayan, minsan, sa kahaluyan kang mga wiring sa tuyang harong, minsan nasusulo man, kakaproblema si breaker ta, minsan nagpuputok pa itong sa tuyang metro, or nasusulo sa tuyang service drop wires. Kaya yan, pagkiramdam po iraray, bago mag-urugmahan ngunyan na Peña Francia Fiesta, siguro inutunta po muna itong sa tuyang safety, kang sa tuyang pamilya, sa tuyang mga bisita, sa tuyang harong. Yan, corrosion sa drop wires, hilingon magiraray tabi kasamang Riner, kung habo magkaigwanin na brownout tamay bisita. Yan. Saro sa pagiramdom, imbitaran man kami ni Radyoman Manny. Yan ang number 1 dyan. Dahil naman talaga yan, may iwasan na maghanda, may mga handaan. Pwede man kami mag-hapit. Duty kita kayan. Si mga hararani sana dyan. Hararani lang. Nag-vlogging pa kita. Yan. Dahil po, pwede man mag-comment si gusto mag-imbitar. Ilag ng cellphone number. Yan. Tapos anong aldaw ka mamahanda. Ang Peña Francia baga, nagkakapirang. Pag ditong saro, isiinat na prosesyon. Traslasyon. Traslasyon. Traslasyon, may naghahanda. Pitsa 8.
Pag pluvial, may naghahanda. Pag Sabado, Domingo, yan, may naghahanda. kapiyastahan. Para di man kita mabuyo. Baka mayo pa man. Ano yan? Ang kapistahan 16-17. 16-17. Kaya lang, procession pa lang, may naghahanda na eh. Correct. Kaya tagarosa lang tigihiling kong kalendaryo, August pa ba? Parehas kita, August pa man. Si sa taas. Naninibaga kita. Mag-isi ka na ta, September 1 na. Okay? May kwen pa kita. Ma-adjust na lang. Tabi, kasamang Renel. Ano yan? Pero nagpapamati ka na eh. Bare months na eh. Pero nahihiling na si B. Kaya igwa. may mga inaanak magpreparar dahil lang dahil magregalo nin live na kuryente, ha. Dahil man ngunyan pero yan invitation mo tabi radyo man ngunyan lang yan eh. Pag December nagkarday ka na makatalo. Correct. Pero bihira ka na pati sa stasyon kayan. Pag December na. Madulag na, correct. So, yan. Ako doon na eh. Siguro mga 30 na yung siguro yung inaanak. So, nabasa tang mga text. Nagpapasalamat, Abi. Kasama Renner Kasimbagan. Hali sa Kasoreco 2. Po, kung may mga concern pa, pwede man magpasiring na lang sa mga opisina ng Kasoreco 2. Ano po? Kaya assista na lang. Kaya lang ang mangyayari, baka majority mga metro, ayan, siguro maabiso na lang kami. May mga cellphone number man po kita, duman sa indong form na tigpilapan, makontak na lang po si Kasoreco to once pong naka-schedule na po kamong tatakodan ng kuryente, lalong-lalo na si mga new connection. Tapos ito may mga problema sa metro. Dahil yan, majority tang nare-receiving mga complaints po ngunyan, manunungod po sa mga metro kang kuryente. Correct. O para mas madali po makipag-coordinar sa mga opisina kan Kasoreco 2, magduman sa main para mas mabilis. Okay? Sa maabot po pala September 4, 2023, Lunes. Tama. Okay, Lunes ay habol ko lang ini taba. Duwang beses. September 4 saka September 6. Nagpapadagos po si construction ta dyan o upgrading kang linya dyan sa Karoyruyan, Barangay Karoyruyan, Pili hanggang Tinangis. 9 a.m. to 6 p.m. ang power interruption ta dyan. Conversion po ini kang single phase to 3 phase line. Siguro intindido man ini kang mga member consumer owners ta dyan dahil nahiling maninda si sa tuyang mga personahe kang Kasoreco 2 na nagtatrabaho po dyan. Itong request po ini kahagadan kang mga taga dyan sa Karoyruyan hanggang Tinangis na ma-upgrade daang sa indang linya kang kuryente. Kaya ang ginibuta dyan, tig-upgrade ta from single phase to 3 phase line para maging smooth and magayon po ang supply kang kuryente, si dalagang kang kuryente kasi ring duman sa mga harong and sa iba pa pong mga establishmento dyan sa may Karoyruyan to Tinangis. Duwang aldaw po ini, mawawaraan ka mo ng kuryente September 4 and September 6, 9 a.m. to 6 p.m. Ang affected areas, part kang Karoyruyan, siguro sa Zone 4 na po ini, ano kung tama sa kuya yung pagkakagiramdom, Zone 4 or Zone 5, ang Karoyruyan hanggang po duman sa Barangay Tinangis, Pili. Yan. Tandaan po nindo, duwang aldaw po ini, Lunes, sa Lunes na maabot, tapos sa Miyerkules, yan, 9 a.m. to 6 p.m. po. Yan, okay? May naman siguro, tabi na dyan man. Gawa ka pa dyan. PGC ko digdi, kung may mga text pa, mayo naman, tabi kasamang Renner. Kung kaipuhan po, nin mga emergency, ay go digdi. Saan po, tabi ang hotline kang Kasoreco 2. Okay, hotline. Siguro i-flash i-post na lang. Live. Yan. Ay, sorry. Okay, naghahalata lang. Ay, good morning kay Matt Cyrus Sabroso Mino. Tano po may yung kuryente ngunyan. Siguro sa inyo lugar, ano po, kung nag-antabay pag-arini si Sir. Dapat may ilag ang lugar. Baka sa kanaman ini, kung kanaman may nag-schedule po kita dyan, 9:30 to 12 noon po ang schedule dyan sa kanaman. Yan.
Tano po, tamahal na ang bagas. Ay, day na po. Mahal lang bagas. Ang importante, mahal ang bagas, barato ang kuryente. Yeah. Tango nagkasabay na mahal ang kuryente, yan, problema yan. Tabi Radyoman Manny. Sala ang hapot, kasuray ko po Sala talaga. Kasuray ko bako po kitang pwede man. DA. Pwede man, sa rice cooker ilag din dota, may kuryente, barato ang kuryente. Ayun. Pwede na kamo maggamit ng rice cooker. Barato ang yung rates. Nasa 7 pesos na lang. Yan. Congratulations mga member consumer owners kang Kasureco Dos. Ngayon na September kita ang pinakabarato. Wow, piyesta. Pwede na magduwa video okay. Iyo, pwede. Pero bawal lang octopus connection. Ayo, like kita ng manin extension. Iyo managad. So, yan. Okay, ay naman. Mayo na. Oras na. Okay, thank you sa gabos pong nag-antabay ngayon ng pagkaaga. Lalong-lalo na sa mga members kang Junta Direktiba kang Kasureco Dos, may mga nagme-message sa tuwi nakaantabay sinda. Yan, ang may gusto mag-post ko niyan kang sa iyang page, si Chip Tanod kang Kalabanga. Yan. Good morning. Si Director John Paul Santana, yan, si Director Cornelio Yuman. Si Babarablog naman si Director Cornelio. Alam na, talagang mahigos. Director Cornelio, sir, good morning. Oy, si Director Basmayor kan ang totoo yung board president. Siya nang niya. Acting board president. Acting board president, sir, good morning. Baka matanang kita ning oras, imbitaran ta. Interview taman ang bagutang nagtutukaw mo niya na acting board president kang Kasureco Dos. Okay. Si Director Mal Orosin. Yan. Yes. Si Ma'am, good morning po. Sa gabos po na members kang Junta Direktiba kang Kasureco Dos, si Director Ojada, si Director Abiog, Director Del Moro, Director Chancoco Campili, si Director Basmayor, yan. Di Castro, yan, si Director Di Castro kang Kanaman. Nag-antabay pati parate. Burnout ang Kanaman. Okay. Sa maabot na September 3 hanggang sa North area kang Kasureco Dos, yan. May namagitan na lingawan. Ayun na. May election kita sa November, ang tabayanan yan. Ayan. Sa mga announcements. Mag-participate. Okay, sabi, mag-participate kita. Thank you. Sa gabos po nagantabay ngayon na pagkaaga. Yan, sa ngaran po kang manahimento kang Kasureco Dos, sa pamayo kan sa mga Acting General Manager, Engineer Edgardo Piamonte, sa namamayo sa Junta Direktiba kan sa tuyang kooperatiba, si Director William Basmayor, sa gabos po na nag-antabay, ini po si Renal po Pabukay, and mag-iribanan kita sa mga sunod na Biyernes. Thank you po and God bless po sa gabos. Mabalo sa kansendong pagantabay, sa lado teknikal niya po ang Radyoman Ray Gomez. Hindi man po sa endong lingkod, ako po si Radyoman Manny Basa, masunod na UNC. Good morning, God bless everyone. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Daguitaw Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high ag attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawarawarang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips.
Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasoreco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasoreco 2. Kasoreco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasoreco 2. Kasoreco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasoreco 2.